Decían que Tiago era apenas un guerrero apache, un hombre nacido de la tierra áspera y el viento salvaje, marcado por las cicatrices invisibles que deja la pérdida. En su aldea lo veían caminar con los hombros rectos, el torso firme y el rostro curtido por el sol, pero nadie sabía cuán roto estaba por dentro. Desde que su madre desapareció años atrás, Tiago había cambiado. Se había vuelto más silencioso, más dado a vagar en soledad por los senderos del bosque, buscando en los susurros de las hojas alguna respuesta que calmara su pecho vacío. Aquella mañana, sin embargo, algo era distinto. El aire traía un perfume nuevo, una mezcla de musgo húmedo, flores salvajes y un misterio que parecía palpitante. Los árboles, altos y viejos, murmuraban entre sí como si compartieran un secreto al que Tiago no tenía acceso. Caminó sin rumbo fijo, dejando que sus pies descalzos sintieran la textura viva del suelo, que a cada paso le contaba una historia distinta. El canto lejano de un ave lo hizo detenerse, cerrar los ojos y respirar hondo. Era como si todo su cuerpo escuchara. Abrió los ojos lentamente y continuó, movido por un instinto que no entendía pero obedecía. Atravesó un arco natural formado por dos troncos caídos y se adentró en un claro que se abría como un suspiro en medio del bosque espeso. Allí, el sol jugaba a filtrar su luz entre las ramas, creando dibujos dorados sobre la hierba. Más allá, podía oír el rumor del agua cayendo, un murmullo cristalino que lo llamaba con voz antigua. Sin saber por qué, Tiago sintió un nudo en la garganta. Era el mismo sonido que lo había consolado de niño cuando su madre lo llevaba en brazos hasta el borde de la cascada, contándole historias de espíritus buenos que habitaban el agua. Pero esa mañana, algo en ese murmullo tenía un tono diferente, casi humano. Se acercó con pasos lentos, apartando ramas con cuidado para no delatar su presencia. Entonces la vio. Allí, en el pequeño estanque que se formaba al pie de la cascada, estaba una mujer blanca, tan pálida que la luz parecía atravesarla. Su cabello negro flotaba a su alrededor como algas danzando, y su cuerpo desnudo relucía bajo el velo tenue del rocío. Cantaba, con una voz baja, temblorosa, en una lengua que Tiago no reconocía, pero que su corazón, inexplicablemente, comprendía. Se quedó inmóvil, el aliento atrapado en el pecho. No era el deseo lo que lo atenazaba, sino una mezcla de temor y reverencia. Ella se movía con una delicadeza que no era de este mundo. Cada giro de su torso, cada leve inclinación de su cabeza, tenía la gravedad solemne de un ritual sagrado. El agua acariciaba su piel con devoción, y Tiago sintió un estremecimiento recorrerle la columna. Entonces ella giró despacio, como adivinando que era observada, y reveló algo que a Tiago le quemó la vista y el alma por igual. En la base de su nuca, donde el cabello se apartaba, había un tatuaje oscuro, una flor de pétalos intricados, perfectamente dibujada. Tiago casi se desplomó. Esa flor era idéntica a la que su madre solía tallar en pequeños trozos de madera, que luego guardaba en una caja con llave. Una flor que su madre miraba con tristeza antes de cerrar los ojos y cantar en voz baja, palabras que Tiago nunca comprendió. Su corazón comenzó a golpear con fuerza brutal, como si quisiera escaparle del pecho. Dio un paso atrás sin querer, haciendo crujir una rama bajo su pie. La mujer alzó la cabeza de golpe. Sus ojos verdes y enormes se clavaron en los suyos, y por un instante que se estiró como la eternidad misma, no existió nada más en el mundo, ni el murmullo del agua, ni el canto de los pájaros, ni siquiera el latido del propio bosque. Solo esos dos pares de ojos sosteniéndose, reconociéndose sin haberse visto jamás. Tiago quiso hablar, pero su lengua estaba muerta en su boca. Quiso preguntar quién era ella, por qué llevaba esa flor maldita, qué significaba todo aquello que su madre nunca le explicó.
Pero antes de que pudiera reunir el valor, la mujer llevó una mano a su nuca, cubriendo el tatuaje como si protegiera un secreto. Sus labios se separaron, dejando escapar un leve temblor de aire, casi un suspiro, y luego, sin decir una sola palabra, se sumergió en el agua. Tiago corrió hasta el borde, temiendo verla hundirse para siempre, pero la superficie pronto se volvió tranquila, como si nunca hubiera existido. Se quedó allí, de rodillas, con las manos en el agua fría, temblando. Cerró los ojos, aspiró el perfume húmedo de la cascada y sintió que algo dentro de él se quebraba y se recomponía al mismo tiempo. Cuando por fin se levantó, tambaleante, supo que ya no era el mismo hombre que había entrado en ese claro. Había visto algo que le cambiaría la vida, que lo perseguiría en sueños y lo llamaría con cantos invisibles. Caminó de regreso a la aldea, con la imagen de la flor grabada en la mente y el pecho cargado de preguntas que ni el más sabio de los ancianos podría responder. ¿Alguna vez sentiste que nadie veía tu verdadero valor? Escribe en los comentarios si tú también crees que todos merecen un amor sincero. Lo que ocurrió después cambiaría su vida para siempre. Después de aquella mañana en la cascada, Tiago regresó a la aldea como un hombre que vuelve de un sitio del que no debía regresar. Sus pasos eran torpes, su respiración pesada, y aunque su cuerpo todavía era el de un guerrero firme, por dentro sentía que caminaba roto. Nadie notó al principio la diferencia. En su pueblo, los hombres llevaban sus cicatrices sin mostrarlas demasiado, y Tiago siempre había sido el más reservado, incluso cuando era niño. Sin embargo, esa noche, mientras el fuego crepitaba en el centro de la aldea y las mujeres tejían a la luz temblorosa, doña Marisela, la anciana encargada de los tés y las hierbas curativas, lo observó con ojos estrechos, como si pudiera ver a través de su piel hasta el temblor que lo habitaba. Muchacho, le dijo en voz baja cuando pasó a su lado, traes el bosque pegado a los hombros. ¿Qué viste allí? Tiago se detuvo. Por un segundo quiso contarle todo. La mujer blanca, la flor en su nuca, el canto que parecía acariciar recuerdos que no eran suyos. Pero algo dentro de él se cerró, un instinto antiguo que prefería el silencio antes que el peligro. Solo bajó la cabeza y siguió caminando. Marisela suspiró hondo, resignada. Sabía que algunos secretos necesitaban brotar por sí solos, como raíces que rompen la tierra cuando están listas. Esa noche Tiago no pudo dormir. Se revolvió entre las mantas de piel, mirando el techo de su choza, mientras la luna se colaba por las rendijas y dibujaba formas inciertas sobre su cuerpo. Cada vez que cerraba los ojos, volvía a ver a la mujer sumergiéndose, sus cabellos flotando como algas negras, y la flor oscura, palpitando en su nuca. Y detrás de esa imagen, como un susurro terco, surgía la voz de su madre, cantándole una nana que no comprendía, con la mirada perdida más allá del fuego. Al amanecer, despertó cubierto de sudor, con el corazón martillando. Salió de la choza buscando aire, pero el aire del pueblo estaba cargado de rumores. Algunas mujeres cuchicheaban cerca del pozo, lanzando miradas esquivas en su dirección. Los niños que jugaban con pequeñas lanzas improvisadas se detenían al verlo pasar, con los ojos abiertos por una curiosidad temerosa. Era como si todos intuyeran que algo había cambiado, aunque ninguno pudiera nombrarlo. Esa misma tarde, mientras fingía afilar su cuchillo para distraer la mente, un grupo de jóvenes guerreros se acercó. Iban cubiertos con pinturas de guerra, preparándose para una cacería próxima. Entre risas, uno de ellos, Nahu, el más arrogante, le dio una palmada pesada en el hombro. Dicen que de noche hablas solo. Tiago se burló. Que murmuras palabras de locos cuando duermes. Tiago apretó la mandíbula, sin alzar la vista. Nahu continuó, divertido con el silencio del otro. Quizá es porque extrañas a tu madre
la que desapareció en el bosque, o fue el bosque el que la tragó? Los demás soltaron risas nerviosas. Tiago levantó la cabeza despacio, con una mirada tan oscura que hizo retroceder a más de uno. Por un instante, el grupo se deshizo, dispersándose con excusas torpes. Solo Nahu se quedó, tragando saliva. «No te metas con mi madre», dijo Tiago en un hilo de voz, que sin embargo retumbó como un trueno contenido. Nahu no respondió. Dio un paso atrás y luego otro, hasta perderse entre las chozas. Tiago dejó escapar el aire con un temblor. Sus manos estaban crispadas en torno al cuchillo, los nudillos blancos. Esa noche decidió alejarse. El murmullo del bosque era más amable que el de su propia gente. Caminó sin rumbo claro, dejándose guiar por el canto lejano de algún pájaro nocturno. Llegó a un claro donde el musgo formaba un tapiz suave bajo sus pies descalzos. Se sentó allí, abrazando sus rodillas, y miró hacia el cielo. Las estrellas titilaban como brasas dispersas. En ese silencio inmenso, por primera vez en mucho tiempo, se permitió llorar. Recordó el perfume de su madre, sus manos pequeñas acariciándole el cabello, la caja de madera con la flor tallada que ella guardaba con tanto recelo. «¿Qué eras tú, madre?», murmuró en la penumbra. «¿Qué secreto cargabas en la piel que ahora parece buscarme a mí?». Muy lejos de allí, en otro rincón del bosque, Estela también pasaba la noche en vela. Se recostaba sobre una manta rústica extendida cerca de un fuego bajo, con un haz de hierbas bajo la cabeza a modo de almohada. Su mirada fija en el baile lento de las llamas estaba cargada de sombras. Recordaba el rostro del guerrero que la había sorprendido en la cascada. Sus ojos eran de un marrón tan oscuro que parecían beber toda la luz a su alrededor, pero no la habían mirado con lujuria ni desprecio. Había visto en ellos algo que la estremecía, una pregunta silenciosa, un eco que tal vez coincidía con el suyo propio. Llevó una mano a su nuca y rozó la flor tatuada. Allí ardía un calor sutil, como si el encuentro la hubiera despertado. Desde niña huía de esa marca. Su padre le había dicho que era un estigma, que atraería desgracias, que ninguna mujer con esa flor debía amar jamás si no quería condenar a quienes tocara. Y sin embargo, algo en el roce de los ojos de Tiago había encendido un temblor que ella no sabía cómo acallar. El bosque respiró hondo, envolviendo a ambos en un mismo susurro, aunque separados por leguas de árboles, cada cual, solo, abrazando su pena, sin imaginar que el destino ya los tejía con hilos invisibles. Las noches en el bosque parecían tener su propio corazón, latiendo lento y profundo bajo el canto de los búhos. Fue en una de esas madrugadas que Tiago, incapaz de resistir más, siguió su instinto de nuevo hacia la cascada. El recuerdo de la mujer con la flor en la nuca lo perseguía como un canto lejano. Cada vez que cerraba los ojos, veía su silueta blanca moviéndose entre las aguas, su voz derramándose en melodías que parecían coser retazos olvidados de su alma. Cuando llegó, el sol apenas comenzaba a asomar tras las montañas, tiñendo el cielo con pinceladas malvas. El aire estaba frío, cargado del aroma a hojas mojadas. Avanzó con cautela, apartando ramas, conteniendo el aliento, y allí estaba ella, Estela. Esta vez no estaba bañándose, sino recogiendo pequeñas flores azules entre las piedras, las mismas que los ancianos llamaban flores de luna, porque solo brotaban en sitios donde la tierra guardaba viejas historias. Sus cabellos estaban recogidos en un moño suelto, dejando expuesta la flor tatuada en su nuca. Tiago sintió cómo su corazón se apretaba. Era la misma marca que su madre dibujaba en madera, la misma que aparecía en sus pesadillas. Dio un paso sin querer, quebrando una ramita. El sonido hizo que Estela alzara la cabeza bruscamente. Sus ojos verdes se agrandaron al reconocerlo, pero no gritó, ni huyó.
Durante un instante interminable, ambos quedaron inmóviles, como si el tiempo los hubiera atado con un hilo invisible. El viento dejó de soplar, los pájaros guardaron silencio, y solo el murmullo del agua atestiguó ese encuentro. Finalmente, Tiago respiró hondo y se obligó a hablar. «¿Quién eres?», preguntó con voz rasposa, cargada de un temblor que lo traicionaba. Estela sostuvo su mirada con una mezcla extraña de miedo y algo que él no supo nombrar. Se llevó una mano a la flor tatuada, acariciándola suavemente, como si buscara proteger un secreto. Entonces bajó la mirada y murmuró, tan bajo, que Tiago apenas pudo oírla. «Nadie», dijo ella, «o tal vez alguien que nunca debiste encontrar». Eso lo desconcertó. Quiso dar un paso hacia ella, pero Estela retrocedió instintivamente. Sus ojos brillaban húmedos. «¿Por qué llevas esa marca?», insistió Tiago, el tono más urgente que hostil. Mi madre también la conocía. La tallaba en madera. Cantaba canciones que hablaban de esa flor». Estela cerró los ojos, respirando con fuerza. Sus manos temblaron, dejando caer algunas flores que había recogido. Cuando abrió de nuevo los párpados, su mirada tenía un velo de nostalgia. «Porque estoy marcada desde antes de nacer», confesó. «Igual que tu madre, supongo. Las mujeres con esta flor no son bien vistas. Se dice que traemos tanto vida como muerte, que allá donde amemos florece la tierra, pero también muere algo». Tiago sintió un escalofrío recorrerle la columna. Recordó a su madre cómo cada vez que miraba esa flor tallada, sus ojos se llenaban de lágrimas silenciosas. Recordó también el vacío inmenso que dejó cuando desapareció sin explicación. Entonces, empezó, pero su voz se quebró. «¿Entonces mi madre huyó para protegerme?». Estela lo observó con un dolor que parecía propio. Quizá el destino la llamó, igual que ahora nos llama a nosotros. Por primera vez, Tiago se permitió acercarse sin que ella se apartara. Estaba tan cerca que podía ver los diminutos vellos dorados en su nuca, el leve temblor de sus labios. Estiró la mano despacio, temiendo que si se movía bruscamente, ella desaparecería como un espejismo. Cuando sus dedos rozaron la piel junto a la flor, Estela exhaló un suspiro que le estremeció todo el cuerpo. «No te temo», dijo Tiago en un susurro ronco. «Yo sí», contestó ella, casi sin voz, «porque sé lo que esta marca significa». Sus ojos se encontraron de nuevo, y por un instante el mundo pareció contener el aliento con ellos. La flor en su nuca pareció latir bajo el dedo de Tiago, como si fuera un corazón aparte. Sintió el impulso irracional de abrazarla, de cubrirla con su cuerpo, protegerla del peso de sus propias leyendas. Pero se contuvo. En vez de eso, bajó la mano lentamente. Estela lo miró con un atisbo de alivio mezclado con tristeza. «No puedo quedarme», dijo ella, recogiendo su cesta temblorosa. «No ahora». Tiago no la detuvo. Solo la siguió con la mirada mientras ella se perdía entre los árboles, con la luz del sol recién nacido dibujando sombras largas a su paso. Cuando estuvo solo, cerró los ojos y sintió que algo antiguo, algo que dormía en su pecho desde niño, despertaba despacio, reclamando ser comprendido. Los días después de aquel encuentro fueron para Tiago una tortura de pensamientos y silencios. Andaba por la aldea con el cuerpo presente, pero con el alma vagando entre las sombras del bosque. Doña Marisela lo miraba de reojo mientras preparaba infusiones en su cabaña, como si pudiera oler el cambio que lo envolvía. Los niños, antes tan cercanos, ahora se apartaban de su camino con miradas curiosas y un temor inexplicable. Una tarde, mientras afilaba lanzas junto a los otros hombres, el aire pareció hacerse más pesado. Nahu, el joven guerrero que siempre buscaba ocasión para humillarlo, se acercó con una sonrisa torcida. Sujetaba su lanza con fuerza, los dedos crispados alrededor del mango, y sus ojos brillaban con malicia.
Dicen que sigues el canto de espíritus femeninos en el bosque. Tiago se burló. Que hablas con sombras. ¿Qué clase de guerrero hace eso? Tiago respiró hondo. Sabía que responder con violencia solo alimentaría el veneno que Nahu buscaba. Bajó la cabeza, continuó con su labor ignorándolo, pero Nahu no se conformó. Dio un paso más cerca, inclinándose, susurrándole al oído con voz cortante. Quizá heredaste la locura de tu madre. ¿O acaso te dejó algo más? ¿Alguna marca que también te maldiga? Fue entonces cuando Tiago alzó la vista, y la rabia oscura en sus ojos hizo retroceder a Nahu un instante. Pero otros guerreros ya se habían acercado, atraídos por el olor del conflicto. Uno de ellos, joven e impresionable, preguntó casi con timidez: ¿Qué pasó realmente con tu madre, Tiago? Algunos dicen que la encontraron hablando con la luna, bailando sola en medio del campo. Tiago se levantó despacio. Su altura imponía, el torso firme y las manos endurecidas por la caza. Pero era su mirada lo que paralizó a todos. Había en sus ojos un dolor tan hondo, tan antiguo, que ninguno se atrevió a sostenerlo mucho tiempo. Mi madre escuchaba cosas que ustedes temen hasta nombrar, dijo al fin, con voz baja. Y quizá por eso desapareció, para que no tuvieran que enfrentarse a la verdad. Se alejó sin darles oportunidad de burlarse más. Pero al dar la vuelta, notó que Nahu escupía al suelo, murmurando algo que sonaba a maldita sangre. Esa noche Tiago no pudo quedarse en la aldea. Cuando el cielo se cubrió de estrellas, escapó hacia el bosque, el único lugar donde podía respirar sin sentir el juicio ajeno perforándole la piel. Caminó sin rumbo, guiado apenas por el instinto que lo llevaba siempre hacia la misma dirección, la cascada. Allí donde todo comenzó. No esperaba encontrarla, pero su corazón se agitó al verla sentada sobre una roca, los pies descalzos, rozando el agua. Estela sostenía una pequeña rama con flores azules, jugando a sumergerlas y ver cómo volvían a flotar. Su cabello caía sobre sus hombros como un manto oscuro, y la luz plateada de la luna parecía aferrarse a su piel. «No pensé que vendrías», murmuró sin mirarlo. Apenas él se acercó lo suficiente para que pudiera oírlo. «Yo tampoco», admitió Tiago, sentándose a su lado, aunque dejando un espacio prudente entre ambos. «Pero el bosque me guía hacia aquí. Hacia ti». Estela cerró los ojos, respirando hondo. Sus labios se movieron en un gesto triste. «No deberías dejarte guiar por cosas que no entiendes. Este lugar es un nudo de historias rotas. Mi propia madre murió por confiar demasiado en los susurros del bosque». Tiago la observó en silencio. Luego, con un gesto lento, tomó una de las flores que flotaban y la giró entre sus dedos. «Quizá», dijo suavemente, «el problema no está en escuchar al bosque, sino en negar lo que nos pide». Estela abrió los ojos. Había lágrimas allí, brillando sin caer todavía. «No entiendes lo que dices. Donde yo piso, crecen tragedias. Mi flor se llevó la mano a la nuca, es la misma que tu madre ocultaba en sus cantos. ¿Sabes lo que eso significa? La conoces porque también viviste su dolor». Tiago se acercó un poco más. Apenas un suspiro de distancia entre sus cuerpos. No respondió con firmeza. «No la conozco, y por eso busco entenderla contigo. Quizá juntos podamos darle otro sentido». Estela negó despacio, los labios temblorosos. Pero cuando él alargó la mano y rozó la suya, no se apartó. Permanecieron así, unidos apenas por los dedos, escuchando el agua y el canto lejano de un búho. Fue un momento tan frágil que temieron romperlo con palabras. Al final, fue Estela quien se inclinó un poco, permitiendo que su frente descansara contra el hombro fuerte de Tiago. Allí, sin promesas ni explicaciones, supieron que algo había cambiado, y en algún lugar, entre las hojas altas, el bosque pareció suspirar aliviado. Los días siguientes fueron como un hilo delgado
que amenazaba con romperse en cualquier momento. Tiago y Estela empezaron a encontrarse cada vez con menos cautela. Al principio era solo al borde del arroyo, donde intercambiaban miradas largas y palabras cortas, casi temerosas. Pero pronto esas palabras se convirtieron en confesiones susurradas, en risas ahogadas, en silencios compartidos, que decían mucho más de lo que se atrevían a expresar. Una tarde, mientras el sol caía lento detrás de las montañas, Estela lo llevó a un claro cubierto de flores amarillas. Se sentaron sobre la hierba fresca, tan cerca que sus rodillas se tocaban, y allí ella se atrevió a abrirle las puertas de su pasado. Cuando era niña empezó, con la voz baja, mirando cómo una mariposa se posaba en su brazo. Mi padre solía encerrarme en la choza cada vez que había luna llena. Decía que la flor en mi nuca podía despertar algo terrible, que si la dejaba al descubierto llamaría a espíritus que vendrían a llevarse lo que más amábamos. Tiago escuchaba sin interrumpir, sintiendo que cada palabra era un pequeño puñal en el corazón. Estela siguió, con lágrimas cristalizando en sus pestañas. Una noche me escapé. Quería bailar bajo la luna, sentirla en mi piel. Cuando volví, mi madre estaba tendida en el suelo, fría, sin vida. Mi padre me miró con tanto odio que comprendí que me culpaba a mí. Desde entonces, huí, vagando de aldea en aldea, sin permitir que nadie se acercara demasiado, por miedo, por culpa. Tiago tomó su mano con firmeza. Tú no mataste a tu madre. Nadie muere por el amor de una hija. Ella soltó un suspiro trémulo. Pero cada vez que alguien me ha querido, ha terminado sufriendo, como si el dolor me siguiera, como si la flor lo reclamara. Entonces, déjame desafiarla contigo, dijo Tiago, alzando el mentón para que ella lo mirara a los ojos. Déjame ser el primero que se quede, aunque duela. Estela rompió a llorar suavemente. Se inclinó hasta apoyar su frente en la de él, respirando el mismo aire. Fue un roce tímido, cargado de promesas que ninguno se atrevía todavía a pronunciar. Pero el destino, celoso de esos breves instantes de paz, no tardó en irrumpir. A la mañana siguiente, mientras Tiago ayudaba a Estela a recoger leña cerca del arroyo, sintieron un crujido extraño entre los árboles. Unos instantes después, emergió de entre los arbustos un grupo de guerreros encabezados por Nahú. Sus rostros estaban pintados para la guerra, y sus manos apretaban lanzas con furia contenida. Así que es cierto, escupió Nahú al verlos juntos. Nuestro valiente Tiago se acuesta con la mujer maldita, con la flor que devora la vida. Estela se encogió instintivamente, llevando la mano a su nuca, como si pudiera ocultar la marca. Tiago se colocó frente a ella, alzando un brazo en señal protectora. No te atrevas a llamarla así, gruñó, con una rabia oscura danzando en su mirada. No sabes lo que dices. Lo sé mejor que tú, respondió Nahú, avanzando un paso con la lanza, apuntando directamente al pecho de Tiago. Mi madre murió el mismo año en que tu madre desapareció. Desde entonces, nuestras cosechas nunca fueron iguales. Todo empezó con esa flor maldita. Tiago se mantuvo firme. No son las flores las que traen la desgracia, sino el odio ciego. Tu rabia alimenta la misma maldición que temes. Nahú lanzó un bufido furioso. Por un instante, pareció que iba a atacar. Sus compañeros tensaron las lanzas, preparados para un combate sangriento. Estela cerró los ojos, abrazando su propia cintura, temblando como una hoja. Entonces ocurrió algo inesperado. Una brisa cálida recorrió el claro, moviendo suavemente los cabellos de todos, haciendo danzar las flores amarillas a su alrededor. El viento trajo consigo un aroma dulce, casi embriagador, que parecía calmar el latido del corazón. Nahú vaciló, sus ojos moviéndose con confusión. Tiago aprovechó para dar un paso al frente, obligándolo a retroceder. Mírala bien, dijo con voz profunda,
señalando a Estela. ¿Parece una bruja? ¿Una asesina? Es solo una mujer, cargando con un peso que no pidió. Igual que yo, igual que todos aquí que heredamos los errores de los que vinieron antes. Hubo un silencio largo. Uno de los guerreros detrás de Nahu bajó la mirada, incómodo. Otro incluso hizo el ademán de soltar la lanza. Nahu, viendo perder su dominio, dejó escapar un rugido de rabia impotente. «Esto no ha terminado», advirtió, antes de girarse y adentrarse de nuevo en el bosque con pasos duros, seguido a regañadientes por su grupo. Cuando el silencio volvió a reinar, Estela rompió en sollozos, cubriéndose el rostro con las manos. Tiago la abrazó con fuerza, sintiendo que, aunque esa batalla había sido ganada, la verdadera guerra apenas comenzaba. Y en algún rincón secreto del bosque, las hojas susurraron, como si llevaran siglos esperando ese momento. Después de aquel enfrentamiento en el claro, el bosque pareció guardar un silencio expectante. Tiago y Estela regresaron lentamente a su pequeño refugio cerca de la cascada, sabiendo que el hilo frágil que los protegía de la furia del resto de la aldea estaba a punto de romperse. Esa noche, Estela no pudo dormir. Se sentó frente al fuego con las piernas cruzadas, acariciando distraídamente la flor tatuada en su nuca. Sus pensamientos iban y venían como hojas arrastradas por el viento. Tiago la observó desde el otro lado de las llamas, sintiendo en el pecho una ternura tan grande que dolía. «¿Qué piensas?», preguntó al fin, con voz suave, temeroso de quebrar algo frágil. Estela tardó en responder. Cuando alzó la vista, sus ojos estaban húmedos, pero firmes. «Pienso en lo cansada que estoy de huir», susurró, «de cargar con un pecado que no es mío, de ver miedo en cada rostro. Quiero que esto termine, Tiago. Quiero que sepan que no soy un monstruo». Él se acercó, rodeó sus hombros con un brazo fuerte, y ella se dejó acunar contra su pecho. Permanecieron así mucho tiempo, escuchando el crujido del fuego, los suspiros del bosque, sus propios corazones latiendo en un mismo ritmo. Al amanecer, tomaron una decisión que cambiaría para siempre sus vidas. Regresarían a la aldea, juntos, no para pedir perdón porque no habían hecho nada malo, sino para exigir verdad, para romper los miedos que habían gobernado sus gentes durante generaciones. Cuando cruzaron el límite del bosque, la noticia se esparció como pólvora. Mujeres llamaban a sus hijos para que se escondieran en las chozas. Hombres salían con gestos tensos, y los ancianos aparecían uno a uno, apoyándose en bastones adornados con plumas y colgantes antiguos. Tiago caminaba firme, con Estela a su lado, la cabeza erguida, la flor en su nuca expuesta con orgullo. No había en sus pasos rastro de culpa, solo la serenidad de quien carga un destino y, aún así, elige avanzar. El primero en hablar fue Nahu, que salió de entre la multitud con el rostro encendido por la rabia. «¿Te atreves a volver?», gritó señalando a Estela con un dedo tembloroso. «Traes contigo la perdición». Pero antes de que Tiago pudiera responder, se oyó la voz cascada de doña Marisela, que se adelantó despacio, con sus manos arrugadas, alzándose en señal de paz. «Basta», Nahu dijo con un suspiro cansado. «Hemos dejado que el miedo nos gobierne demasiado tiempo». Nahu giró hacia ella, incrédulo. «¿Cómo puedes decir eso? ¿Después de todo lo que hemos perdido? ¿Y cuánto de eso perdimos por nuestras propias manos?», replicó Marisela, clavando en él unos ojos brillantes de lágrimas. «Yo vi cómo tratamos a la madre de Tiago, cómo la obligamos a callar, a esconderse, hasta que no pudo más. Y si la maldición no estaba en ellas, sino en nuestra cobardía». Un murmullo recorrió a la multitud. Algunos hombres bajaron la mirada, incómodos. Varias mujeres se abrazaron a sus hijos, con más ternura que temor. Estela dio un paso adelante. Su voz tembló al principio, pero fue ganando fuerza, como un arroyo que se convierte en río. «He huido toda mi vida por esta marca. Me llamaron portadora de desgracias.
Pero mírenme bien, ¿he traído muerte a este lugar? ¿No he sido yo quien curó a los hijos de Marisela cuando tuvieron fiebre el invierno pasado? ¿No recogí hierbas para la tos de tus hermanos, Nahú? El joven apretó los labios, incapaz de negarlo. Yo también soy hija de esta tierra, continuó Estela, con lágrimas corriendo libre por su rostro. Llevo la flor en la piel, pero mi corazón late igual que el suyo. ¿Por cuánto tiempo más dejaremos que el odio decida nuestro destino? Se hizo un silencio tan profundo que incluso el bosque pareció contener el aliento. Entonces ocurrió algo inesperado. Una mujer joven, Nayeli, avanzó tímida desde el borde de la multitud. Al llegar junto a Estela, apartó el chal que cubría sus hombros, revelando un pequeño brote de flor, tatuado cerca de su clavícula. Yo también nací marcada, dijo con voz temblorosa. Mi madre lo ocultó toda la vida por miedo, pero ya no quiero esconderme. Estela la miró con un llanto de alivio. La abrazó con ternura, como quien acoge a una hermana perdida. Y en ese acto simple, algo cambió en el aire. Otras mujeres comenzaron a mirar sus propios brazos, sus hombros, a palparse como buscando señales dormidas. El pueblo, que hasta hacía un instante estaba dividido por el terror, empezó a inclinarse hacia algo nuevo, la compasión. Tiago respiró hondo, sintiendo una paz que no recordaba haber conocido. Alzó la mano y tomó la de Estela entre las suyas. No volveremos a escondernos, dijo, con voz firme pero cargada de emoción. No más silencio, no más culpas heredadas. Este es nuestro hogar, tanto como el de cualquiera aquí. Y cuando lo dijo, hasta el sol pareció salir con más fuerza entre las nubes, iluminando los rostros que se miraban unos a otros con lágrimas y sonrisas temerosas, pero auténticas. Por fin, el pasado dejaba de ser una cadena, y en su lugar se abría un camino para la esperanza. Pasaron semanas desde aquel día en que Tiago y Estela regresaron a la aldea con la frente en alto. Lo que antes era temor y desconfianza comenzó a transformarse, despacio, en curiosidad y finalmente en respeto. Las mujeres, sobre todo, parecían despertar de un largo letargo. Cada vez que Estela caminaba por el mercado improvisado que se armaba junto al río, las miradas se desviaban hacia la flor en su nuca. Pero ya no eran miradas cargadas de miedo. Eran ojos que buscaban entender. Doña Marisela, con su paso pausado y su voz quebrada por los años, fue la primera en pedir a Estela que le enseñara los secretos de las hierbas. Luego vinieron otras. Nayeli con su flor incipiente, una anciana llamada Tula, que siempre había escondido un pequeño pétalo en la espalda. Pronto, las reuniones nocturnas alrededor del fuego no eran solo para escuchar a los ancianos hablar de guerras pasadas, sino también para compartir cantos nuevos, oraciones que nacían del vientre mismo de las mujeres, cargadas de un poder distinto. Tiago observaba todo aquello con el corazón rebosante. No podía evitar sentir orgullo al ver a Estela tan plena, tan dueña de sí misma. Recordaba a la mujer temerosa que encontró la primera vez en la cascada, cubierta de silencios y penas. Ahora caminaba erguida, sonriendo con suavidad a quienes se acercaban, enseñando a preparar ungüentos, a leer el lenguaje secreto de las plantas. Una noche, mientras el fuego crepitaba en el centro del poblado y niños danzaban a su alrededor, Tiago se acercó a Estela. Ella estaba sentada en un tronco, rodeada de otras mujeres, trenzando flores para adornar el cabello de Nayeli. Cuando lo vio llegar, sus ojos brillaron con un fulgor que Tiago jamás había visto en nadie. ¿Puedo robártela un momento?, preguntó con una sonrisa cómplice a Nayeli, quien rió bajito y se apartó. Estela se levantó despacio. Tiago tomó su mano y la guió lejos del bullicio, hacia el borde del bosque donde el murmullo de las hojas tejía un canto dulce. Allí, bajo un cielo salpicado de estrellas, él se giró hacia ella y le acarició el rostro con ternura.
Quiero darte algo, dijo con voz baja, casi reverente. Estela arqueó una ceja, divertida. ¿Y qué podría darme un guerrero apache que no sea ya mi paz? Él soltó una leve risa, la mirada cargada de luz. Luego sacó de su bolsa un pequeño colgante de madera. Era una flor, tallada torpemente, con líneas imperfectas pero llenas de cariño. La flor que siempre temiste, la que mi madre escondía, la que ahora ya no nos domina, sino que nos une. Estela llevó una mano a la boca, conteniendo el llanto. Tomó el colgante con dedos temblorosos, sintiendo cada surco, cada grieta que él había dejado al tallarlo. Tiago, es para que recuerdes siempre que la flor no fue nunca una maldición, continuó él, atrapando su mano entre las suyas. Fue el camino que nos trajo hasta aquí, hasta este amor que elegimos cada día. Las lágrimas comenzaron a correr libres por el rostro de Estela. Lo abrazó con fuerza, ocultando el rostro en su cuello, respirando el aroma terroso y vivo que tanto la calmaba. Permanecieron así, fundidos en un solo latido, mientras el bosque a su alrededor susurraba palabras antiguas que ahora sonaban a bendición. Cuando se separaron, Estela posó la frente contra la de Tiago. Gracias por quedarte, dijo en un susurro que era casi un temblor. No sabría vivir lejos de ti, respondió él. Le temía tu flor al principio, porque creí que me robaría todo. No sabía que en realidad me daría más de lo que jamás soñé. Se besaron entonces, lento, como quien saborea una certeza. Sus labios se buscaron sin prisa, explorándose con una dulzura que tenía sabor a raíz y cielo abierto. No había en ese beso urgencia ni miedo, solo la calma gozosa de quienes saben que, al fin, están donde deben estar. Con el tiempo, la aldea cambió de forma casi imperceptible. Las historias de maldiciones dieron paso a relatos de mujeres sabias, curanderas que sanaban tanto cuerpos como viejas heridas del alma. Los niños crecían escuchando esos cuentos, y no tenían miedo, sino curiosidad y admiración. Las flores, antes temidas, comenzaron a aparecer en paredes pintadas, en collares, en mantas tejidas con hilos de colores. Tiago y Estela construyeron su choza cerca del río. Cada mañana, al despertar, él le apartaba el cabello para besar la flor de su nuca, y cada vez Estela cerraba los ojos, sintiendo cómo ese simple gesto borraba siglos de dolor heredado. Una tarde, mientras tejían juntos coronas para un festival, Estela lo miró y sonrió. «¿Sabes?», dijo con brillo travieso en los ojos. «A veces pienso que la flor no era solo mía, que siempre estuvo esperándote a ti para florecer de verdad». Tiago la abrazó por detrás, apoyando el mentón en su hombro. «Entonces que florezca, amor mío, que crezca tanto que cubra todo lo que fuimos, para que solo quede lo que somos ahora». Y así, lo que comenzó como un peso, como un temor silencioso marcado en la piel, se transformó en el lazo más puro, un lazo tejido no por leyendas oscuras ni por viejas maldiciones, sino por el amor valiente que ambos eligieron sostener, cada amanecer. ¿Te conmovió esta historia? Déjanos un corazón en los comentarios si tú también crees en los amores que sanan el alma.